Hello Malawi, ine mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo from Kasungu cha mama. Ndikufuna ndiyakumbuse abale athu MCP kunena kuti maiko usi musamuderere ndipo musamupwekese. 1. Maiko usi anthu onse azipani zosusa amamuda UTM, UDF, DPP. Chifukwa timati MCP ikupha anthu. Yapasalo Stilimas, Dikimia, Rafuka Sambala, Peter Chalusa, Chiswa Nyorongo ndi gulu la anthu ena. Koma maiko usi amene anali bwana wake, president wake waphedwa ndi Malawi Congress Party. Iye akupita konko. Ameneyi mwina ndi Judas anapha nawo. Ndiye anthu amene amastatus maiko usi ndi MCP. Ndipo MCP napanga chotheka kuti maiko usi azikhala ndi kaulemerero ifa inampasa fans. Ndiye fans ija maiko usi anapanga convince anthu aja ndikukhala ake ndikulowa chipani chake cha oja zake alibe mulandu. Anthu amene anali Malawi Congress Party. Chifukwa UTM, DPP ndi UDF anali atatuluka zimanyasa kuti akusapota chipani cha Uchifwamba zigawenga. Pamene akuchoka ku MCP ndipo akupanga zothandizana mgwirizano wa afford ndi DPP. MCP muzoona kuti watenga 70% ya inuyo kapena 40% ya inu MCP. Ndipo amene uchayimusa muderere. 1. You should remember kunena kuti he's currently vice president of Republic of this country, Malawi. Mwaniva, amene uchanima resources. Amene ni vice president akulanda Malawi asikomaso salary komaso andi convo. Anima resources andi kuthekera ko mmenya campaign. Saulo Silima anapeza 1 million vote first national vice president anima resources. Ndiye uyu mukamuka ni mumupwekese maiko usi akunyenyani akusendani ndipo akumalizani. Chifukwa maiko usi akanapanda kuchokako inu mukanaluzabi. Ndiye mmene wachoka apapa. This is big fish. This is chambo. MCP yatha. Inuyo mumaziteka kuti madolo kuti mukafuna kugonjesa munthu mumuphe. Ndiye ifeyo zophanazo ndizimene tatophanazo sitikufuna. Ndiye pano pa maiko usi wakutulukani muli pa ulendo mukuchoka. Ine mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo kuno Kasungu kucha mama. Ifeyo ndi MCP kuno Kasungu kucha mama. Koma tivotera DPP kungofuna kuti tisinthe zinthu. DPP tivotera fwa chani? Chifukwa kuti DPP ndiyozaza kale. Ndefa ndiyozaza ife tivotera mene kuti tingochosa ulamulo uchigawengawo. Ikanakhala kuti yozaza ndi UTM tikanavotera UTM. Ikanakhala kuti yozaza ndi UDF tikanavotera UDF. Koma chifukwa chipani chimechi ndi anthu ambiri ndi DPP. Chimechi ndi kuthekera owina ndi DPP. Nde ife tisapota DPP chifukwa ndiyozaza kale. Ndefe tiitanira basi yozaza kale. MCP si chipani koma ndikagulu Uchifwamba zigawenga zokupha anthu. Mlakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo from Kasungu cha mama. Kodi mgwizano amakagamiza? Mgwizano amakagamiza inu pamene mukana kukhala kumbuye kwa chipani china akukagamizani nda? Inu mukati mufuna kugwizano anthu akuzani kati mufuna kugwizano popiti ndinu anthu aziwembu anthu oyipa mukhale kumbuye kwa chipani china bwanji mukana ndiye na khale kumbuye kwa inu. Inu mwachenjera chani mbuzi za anthu akuba wakupha tundu achalo bino mbuzi za anthu zoba chimanga kwadi manga mbuzi za anthu zolempa na ntchito pa ubale mbuzi za anthu zongopanga zinthu zopuza zokazoka chibadwire ndi chanu simunawineko mavoti. Kodi munthu woti sanawineko mavoti chibadwire ndi chake ndikumapangana mgwizano akupindula cha anthu ose anayambe awinako chiyambileni ulendo oyamba anaibera UDF wachiwiri anachita kubera mavoti zokuibera UDF wachitatu kuyabela ajoyce band kulumbiritsidwa usiku wachinayi wakwibwa unditipekisi inu simunayambe mwawinako mavoti inu a DPP ndapita anuwo ndiye chokupa chomalimbana inoti mukhale kutsogolo inuyo anthu akuba inu ncha woti simunawineko mavoti chomalimbana kuti muzikhala kutsogolo ndi chani? Kodi DPP nchipaniso? Ine ndimangomvatu komanso opusa ndi anthu amene amayang'anira ziucheni registration ya zipani Malawi muno chifukwa DPP sili mgulu lokhala chipani. DPP kadakhala ndi anthu kuti dziko lolemekeza malamulo. DPP kanachotsedwa mkaundula wa zipani ikanachotsedwa chifukwa sinabwere mbosatira malamulo inangobwera ali kale president anapangira kuti chipani chimenecho. Ndiye inu amalawi popeza ndi inu amalawi wophwanya malamulo tsiku ndi tsiku chifukwa DPP mmayicha chipani koma DPP ndikabungwe ka anthu azifwamba M23 palibe chifukwa choti DPP zikagamira kukhala kutsogolo ndi ngalamba zanuzoyi
chifukwa chani munayamba mwawinapo inu munayamba mwawinapo boma lake munawinira kuti ndiye muzikagamira tikala kusangola FM puno muli B tikala kusangola FM puno muli B ndikumatipasa ndalama tikujeni timbulutu tanuto mukuti abakili mulusi TV antanyiwa aboni kalindo akinka amukuti wena ndani kuti akuti asalo asinganga u South Africa kumapasa ndalama kuti azikunenelelani kuti ndino abwino DPP nambe wina kuboma anthu akuba ineti for sekizanu mwabaiba chima zagwanayo zimenezo lero amene ankakuchemelelani kuti akupukuteni kuti muzaimbidwe mulandu mukawinenso mavoti mwasatuza kukhala mdani wanu amene ankakutukwanani nthawi imene pakana kumakuchingirani ulendo waboni kalindo amakuchingirani miyala m'misewu kuti musadutse munsewu ndi amene lero ali abale anu nino anthu a DPP mumagwire bwino mitu yanu inu ndi anthu oziyiwala bwanji chiwake mulungu akuonesani sada sanga simungabwererenso kuboma inu olo muti atakutamani kubera mavoti chotani kwanu kwata fosekizanu mwavu Pano ndi Manyasa Voice Box timanena mobwereza pano kuti ife sitimasankha mbali sitimasapota chipani cha munthu timawalola Malawi azilankhula za ukhosi zokhuza ndi mmene ndali iwowo akuzionera ndiye mwazipita nokhala amene pa Malawi Dickson Kasongo mlakatuli kuchokera ku chamamo Kasungu akuti chipani cha Malawi Congress Party si chipani koma kagulu ka anthu aza Uchifwamba. Mbali nayi taonanso Mr. Muhammed Zubair Hassan akulankhulanso kunena kuti iyayi chipani cha Democratic Progressive Party si chipani komanso kumeneko akuti ndi kagulu ka aza Uchifwamba. Ndeti mati mungofunsa kuti Malawi pakati pa Dickson Kasongo komanso Mr. Muhammed Zubair Hassan ndi ndani amene akunena chilungamo kuti chipani chiti chimene chili kagulu la Zifwamba kuti chikhali chipani cha DPP kapena chipani cha Malawi Congress Party. Mutukuza in the comment section below. Pompano Manyasa Voice Box.